السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وعلى نبيه هود وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. تيامك من سبحانه وتعالى عندكم فنلا زبين أنتمك محمد صلى الله عليه وسلم أكو بانجا كواكي ما صحابة أكو ما سؤونسي أمين أكو سدل سنة زاكي زنتمك محمد صلى الله عليه وسلم أكو فقرة سيكولا قيامة أنفيلا في طاعة الله تحل الحياة تدنبوك لمن لا البيان والتعريف بمعاني ومسائل وأحكام المختصر اللطيف لمن الدالين بدهندي الإمام العلامة الفقيه عبد الله بن عبد الرحمن بالحاج بافضلي. نعم دبوس مبوك لمن الوتيفا page 74 pamene iwo natifotokozera kunena kuti anthu amene ndi haramu mzibambo wakwatira kapena mzibambo wakwatira alipo okwanira 18 anatifotokozera choncho kuti no waadadu mahadimi الرجل 18 kutino ni chiwelengero cha anthu amene mzibambo wakwatira ndi haram alipo okwanira 18 ndio kutino sabatun min jihati nasab 7 kuchokera kuntundu 7 akuchokera kuntundu umene iye wabadwa kumene kukuli anthu 7 amene munthu amene afunika kuwadzindikira bwinobwino mitundu imeneyo 7 iyo ndi haramu kuwakwatira anthu amenewo. Mulungu amakulembera machimo akulu kwambiri ndi haramu kupanga zimenezo ndetino waphwanya malamulo a Mulungu subhanahu wa ta'ala wayamba kusangalatsa shaitani ndi kumamukhumudwitsa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Naam wahunna al-ummu number 1 mai yako haramu kukwatila na muntu ndi mai yako ndi haramu pamaso pa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Wal bintu mwana wako wa chikazi haramu kukwatilana naye, haramu kukwatila mwana wako wa chikazi uzakhala kunena kuti waphwanya malamulo a Mulungu subhanahu wa ta'ala. Wal iyadhu billahi ndipo zimenezo ndi zimene zikawapangisa anthu kumakaliwa ku jahannama siku la kiyama. Wal ukhtu mchemwali wako haramu kukwatilana naye, mchemwali wako ndi haramu kukwatilana naye ka mchemwali wakoyo bambo mmodzi kusempa na amai kapena amai amodzi kusempa na bambo kapena bambo ndi mai haramu kukwatilana ndi chemwali wako. Wal amma anti yako achemwali yao abambo wako haramu kuwakwatila amene ndi haramu andikwatila achemwali yao abambo wanga ine haramu zimenezo Mulungu subhanahu wa ta'ala zimenezo waletsa ndipo kutero zimenezo zikhoza kumpangitsa munthu kukalowa ku jahannama siku la kiyama. Wal khala achemwali yao amai yako anti yako to amenewo achemwali yao amai yako ndikwatila amai yanga ali ndi chemwali wao wang'ono omaliza ameneyo ndine woyamba kubadwa ndineyo ndimkwatila amene haramu zimenezo zikapangisa kuti anthu akalowe ku jahannama siku la kiyama ndi haramu kukwatira amenewo. Wa bintul ukhti akutinso mwana wa chikazi wa chemwali yanu haramu kumukwatira ameneyo amene musamtembenuzire maso ndi haramu. Naam amene akamakuonani ambati ndaona azakali ngati sinde kulakwitsa kati netu ndi ankolo haramu kumukwatira mwana ameneyo ndi haramu. Sharia Mulungu subhanahu wa ta'ala zimenezo watiletsa osapanga zimenezo chifukwa otero akakumana ndi chilango cha Mulungu subhanahu wa ta'ala siku la kiyama. Wa bintul akhi mwana wa mkazi wa mchimwene wanu ndi haramu kumukwatira ameneyo haramu amene ndi mwana wanu. Naam amene ndi mwana wanu mukamuona muzimu yang'ana kunoti ameneyo ndi mwana wanu. Hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam adafotokoza kunena kuti al-ammatu al-khalatu bimanzilati al-ummi kuti no anti yanuo alingati chimodzimodzi mai yanu chifukwa chake lero lino muzaona kuti no ngati tenene choncho kunena kuti no mwina mai wal iyaz billah yatimpempe Mulungu subhanahu wa ta'ala azititeteza kumaso Mulungu subhanahu wa ta'ala atipase imfa ali wasangala nafe mwina mai kutaka kuti Allah subhanahu wa ta'ala wamutenga ndiye wasiya mwana wang'ono muzaona kuti kawiri anti kamera no achemwali yao amai amakhala busy kusamala mwana amene monso kumamuyang'anira bwinobwino ngakhale atakhala kuti ali ndi moyo muzapeza kuti achemwali yao amai amakhala busy kusamala ana azikulu wawo kapena ana azing'ono wawo. Azi anti alingati azimai yathu chimodzimodzinso azi ankolo alingati azibambo athu ndi anthu amene Mulungu subhanahu wa ta'ala waletsa kuti amenewo musayang'ane mwachilako lako amenewo musakwatire amenewo musakhale nawo ngati banja mutalikirani nawo kwambiri. Timpemphe Mulungu subhanahu wa ta'ala atiteteze kukupanga zinthu zimene ndi haramu. Akuti wasab'atun mislaha min jihati ridai komanso 7 ngati omwewa amene tawatchulawa amachokera ku banja lijali limene munthu adakayamwitsidwa. Ndiye pamenepo tiyime bwinobwino tifotokoze kunena kuti nthawi zina sichikakamizo kuti mayi akabereka mwana amuyamwitse ngati angapezeke mai wina amene akufuna kuyamwisa mwanayi kaya mongozipereka kaya iyayi ndikufuna kuyamwisa mwanayi ndangozipereka kapena iyayi mundilipira ndimuyamwitse mwanayi ndiye mwatenga mwana uja amayi amene aja kumuyamwitsa si amayi yake koma kumuyamwitsa mwana amene ndi haram kukwatira amayi amenewo. Naam
mwana ameneyi ndi haramu kuwakwatira amayi amene amuyamwisawo. Naam. Komanso mwana amene ndi haramu kukwatira mwana wachikazi, mwana wa amayi amene adamuyamwitsawa. Naam. Komanso mwana ameneyi ndi haramu kukwatira tinene choncho kunena kuti no anti ake akubanja limene anakayamwitsidwali. Amayi amene amuyamwisawa amayi yake amene anamuyamwisawa ali ndi amuna awo azichemwali yawo ndi haramu mwana amene ukawakwatira. Wal khala kumene koso kuli anti yake akuchikazi, amayi amene amuyamwisawa azichemwali yawo ndi haramu mwana amene kukwatira azichemwali yawo. Ngakhale zitakhala kuti mina ndiwo chepa nsinkhu kaya ndiwo kongola kwambiri wa asilira ndi haramu chifukwa wayamwisidwa ndi amayi amenewa. Azimayi onsewa akutengedwa kuti ndi azianti yake amenewa. Wa bintul ukhti komanso kubanja limene anakayamwitsidwali ngati kunali mayi amenewa anali ndi mwana yenso nkubereka mwana wina wachikazi, haramu mwana amene kuzakwatira mwana wa mchemwali wake kubanja limene wayamwitsidwako. Komanso wa bintul akhi ngati banja limene adakayamwalo kuliswa ana ena achimuna amene amayi amene amamuyamwisayo ndi anawo ali ndi anawo achikazi, ndi haramu munthu amene kukwatira anthu amenewo. Kuti gawo 3 ndipo wa arba'atun min al-musahara anthu ena folo ndi haramu kuwakwatira chifukwa cha upongozi. Naam, chifukwa cha upongozi akuti wa hunna ummu zawja amenewo ndiye mayi yake ankazi wanu. Fatahrumu alayhi walau qabla ad-dukhuli bizawja, amenewo ndi haramu ngakhale zitakhala kunena kuti inuyo mangopita ukafunsira andafunsira mwanayi mafunsira mwana wawo kenako ndasintha maganizo ndikuona bola ndingotenga amayi yakewa. Haram akuti walau qabla dukhuli bizawja, ngakhale zitakhala kuti simnagonane naye mwana wawoyi koma mwamanga naye banja la theka chili chonse chata, haramu kuwakwatira amayi amenewo ndi haramu. Naam, ndi haramu kuwakwatira amayi amenewo zimakhala haramu kuwakwatira. Mulungu subhanahu wa ta'ala zimenezo watiletsa. Ndipo ngati munthu angapezeke kunena kuti no ine basi nditenga palibe vuto zondigwera zindigwere, ndikuti ameneyo akusakasaka matemberero, akusakasaka mkwiyo wa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Akuti wa bintu zawja nthawi zina zimatheka kuti mwina mukukwatira mzimayi amene ali ndi ana kale, ndiye mwampeza kuti mzimayi ali ndi ana ake achikazi. Ngati mwamukwatira mzimayi ndi haramu kuwakwatira ana akewo, haramu pamene kusatana basi ndithesa banjali ndithesa ndiwe ndikuona kuti ndiwe wokalamba bora nditenge mwana wakoyo akuoneka bwino kwambiri kusiyana ndiwe, haramu. Mwagonana ndi amayi yake kena kumufuna musinthe mukatenge mwana wake, zimenezo ndi haramu. Mulungu subhanahu wa ta'ala watiletsa akuti la tahrumu alayhi illa bidukhuli bi ummiha, koma pamenepo haramu ngati mayi yakeyo mwagonana nawo. Koma mwina munthu waona amayi aja ndi waasilira ukufuna kuti uwakwatire kena kupita kwawo kuja nkupeza kunena kuti no kuli msungu anaso kumene kuwa bwino amene ndi mwana wawo, no ukhoza kusintha maganizo kuoza kuti no I think napanga wrong decision ndikuyenera nditenge mwana wanuyi ndi amene ndikumfuna, palibe vuto pamenepo. Kusiyana ndikunena kuti no wafusira mwana kena kufuna musiye mwanayi ukakwatire mayi yake, pamene ndi haramu. Ngakhale zitakhala kuti mwanayi sunagonane naye ndi haramu kuwakwatira mayi amenewo. Tukiyankhula choncho pano pa fitatillahi tahlul haya, ngati muli ndi mafunso ndemanga kapena sitina fotokoze bwino ndiye muli ndikuthekera kufotokoza kuti zabwino zifale mu umma wa mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam motero, ndipo Mulungu subhanahu wa ta'ala azakulipirani. Tili mbuku limeneli la al-bayan wa ta'rif bimaani wa masaili wa ahkami al-mukhtasar al-latif limeneli dalembedwa ndi al-imam al-allama al-faqih Abdullah ibn Abdurrahman Balhaj Bafawli radiyallahu ta'ala anhu. Mulungu subhanahu wa ta'ala asangalale nawo. Ndipo akutinso kuchokera mu anthu amene zimakhala haramu kuwakwatira chifukwa cha upongozi wa zawjatul abi, akazao abambo anu anakakwatira mkazi wina. Naam, ndi haramu inuyo mkazi amene uja kupita sikuti mukamfusire, ndi haramu inuyo kupita ukakwatira mkazi amene anakwatiwa ndi abambo anu. Ngati muli ndi mafunso muzitifunsa, ngati muli ndi ndemanga mkhonza so kumapanga ndemanga. Ndipo akuti wina wa zawjatul ibni kumaso mkazi wa mwana wanu ndi haramu amene kumukwatira. Mulungu subhanahu wa ta'ala kudalitseni, Mulungu subhanahu wa ta'ala azitiyanjanitsa, Mulungu subhanahu wa ta'ala ikafika siku la kiyama kati kumanise naye mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Condition yomaliza akuti an yakuna lamsu bighairi hailin, kukunda nako kuchitike popanda chochinga china chili chonse. Koma ngati anthu avala mwina wina wavala magloves kapena wina sana vale magloves koma wina iwavala pali chochinga pamenepo kugunda nako siku zadula udhu wawo. Tikuyankhula choncho pano pa fitatillahi tahlul haya, zabwino mafuno abwino kumaso mtendere zipite kwa mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mulungu subhanahu wa ta'ala atikhululukire, Mulungu subhanahu wa ta'ala atipange kukhala anthu okondana, Mulungu subhanahu wa ta'ala atiyanjanitse ifeyo
umma wa mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndi paubale innamal mu'minuna ikhwa Allah kutero kuti nditude antokhulupirira ndi paubale fa asluhu baina akhwaykum ndiye mukonze ubale wanu ukhale ubale wabwino zonse zotukanizana zonyozana zosalana zodelerana zopipusana zonsezi ndi za shaytani tikaziona kamene tikalandira zinthu zimene zikuonesa kuti nkati mwake mukutukana asilamu anzathu tizidirira zimenezo nkuzichosa zopanda pake timpemphe Mulungu subhanahu wa ta'ala tiyanjanise jazakumullahu khairu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh